minuga nagu polekski ma naine, vaid aia teimas, hüüdis Karin. Teivad on ju nüüd moodis, ütles Indrek. Hea küll, siis ma viskan oma plastika, viskan tantsutuimid, viskan masseerimise, viskan kõik ja hakkan sööma nagu hobune. Las lähe maksuks, nagu vana läsu. Küll ma siis näen, kuidas see sulle meeldib, rääkis Karin ägesudes. Minule meeldib kõik, mis sulle hea, vastas Indrek. Sinule meeldib muidugi kõik, sest sul ei ole maitse, karjus Karin peaga muutu.